wsiedźże sam w górę. To musiał być bardzo zasłużony człowiek. Je też tak są Kasiebą słyszeć. Tej te są musi się wiele nauczyć. Te tyś. Jojo, płe prydze, me wszyscy. Ten 4-metrowy monument stoi w centrum Gdyni na Placu Kaszubskim. Przedstawia postać Antoniego Abrahama, zwanego już za życia kaszubskim królem. W Gdyni, wówczas jeszcze sporej kaszubskiej wsi, Abraham mieszkał przez ostatnie 3 lata swojego życia. Mimo to uznawany jest za jednego z największych w dziejach obywateli portowego miasta, choć urodził się i wychował w maleńkiej wsi Zdrada. Był kiedyś taki król, który jak w bajce urodził się w wiejskiej chacie w 1869 roku w zaborze pruskim we wsi Zdrada pod Puckiem. Był synem bezrolnego chłopa. Jako 16-letni młodzieniec wędrował po całym Pomorzu, szukał pracy i mał się przeróżnych zawodów. Był furmanem. Witowa, jak się nazywa ta wieś? Zdrada, na płyciutku se tak pisało. Kąsk dziwny ta płezwa. Ciekawe skąd są zdoła. Płynny na Magedę, że tu miało dins do jakiejś zdrady za czasów krzyżackich. Ale to by musiało być bardzo dawno temu. To je bluz tak legenda, ale witaś cegłyny bardziej słynie zdrada? Ciekawy ściegły. Tegłe, że w tej wsi się urodził Antoni Abraham. Tak, właśnie w tej małej wsi Zdrada, oddalonej zaledwie o niespełna 10 km od nadmorskiego i powiatowego Pucka, urodził się Antoni Abraham. Tu mały Tunk pomagał swoim rodzicom, tu nauczył się mówić po kaszubsku, tu matka uczyła go także czytać po polsku, głównie w oparciu o książeczkę do nabożeństwa. Pomnik stał się takim centrum społeczno-politycznym gminy. Rola Abrahama, ta symboliczna rola, okazała się niezastąpiona. On faktycznie stał się takim zwornikiem idei jedności Kaszubów z Polonią i otwartością na przyszłość. Do pruskiej szkoły powszechnej, oczywiście z niemieckim językiem wykładowym, mały Antek uczęszczał do sąsiedniego Leśniewa, a potem do pobliskiej parafialnej Mechowej. Tam wówczas proboszczem był zasłużony dla polskości ksiądz Teofil Bączkowski, kociewiak, który świetnie nauczył się języka kaszubskiego i rozpalał w umyśle małego Antka marzenia o odzyskaniu utraconej polskiej niepodległości. A jeby chcą być jak Mentuna Imbram. Co zrobić? Jece musia rzec ci, Ibram byli tak urosli na wieldziu człowiek, on był 2 metry wysoki. Te tyś musisz być tak jak Antoni Ibram. Każdy z was może takim być, króla Kasiebów. Le musi ta sołyciec historię Kasiebów. Musi ta znać swoja historia. Musi ta wiedzieć, co nasi starkowie, co ty przed nami gadali. Bo to jest bardzo ważne. Ty my prawdziwie jesteśmy wielci, nie ci my jesteśmy wysoci, ale ci my jesteśmy decha wysoci. I są w internecie tu dyrchłe Kasieba. Tam je bardzo wiele. Łubrychem je też. Teraz my możemy wszystko znaleźć w internecie. Ale ci tu na Ibram był takim mylym knypa jak wa. Ty łęso tyłe, co to jest kasiebizna, co to jest rodne mływa, co to jest polskość. Uczyli prawie w tym kwestiele, gdzie my jesteśmy. A czy tu Abraham był przyjęty do komunii święty? Jo, w tym kwestiele on był i chrzczony, i w tym kwestiele on miał pierwszą komunię, tyłe księża przerychtowywali do tyłe, i ze swoją familią, niedziela w niedziela, piechti tu ze Zdrady, oni szli. Nigdy niedzielnym się nie wypuszczali.
w jedno byli w kościele, w jedno są modleli. I tym ta wartość, jak dyli jemu kościół, jego katolickość, sprawili, że tak ważny był dla niego drogi człowiek. W wieku 16 lat Abraham rozpoczął wędrówkę po Kaszubach, trudniąc się sprzedażą maszyn do szycia Singer. Podczas tej pracy kolportował Gazetę Gdańską, do której sam pisał także artykuły. Wcześniej był krótko pracownikiem w przetwórni ryb Adolfa w Pucku. Stąd przeniósł się do Bolszewa, gdzie zatrudnił się jako pracownik leśny. Tam poznał przyszłą żonę, z którą wziął ślub w parafialnej górze. Jesteśmy buźni i to jest dewamy od Cię, bo to Ty w tym kościele na polskiej ziemi przez 100 lat stywu przebył to, że ze swoim srebrnym białku. A dzysty w górze przewoływamy przez to tyflo, no ja Ci bądź upamiętniony, Antonie Abraham, że Tyś po tej ziemi chodził, że miono na ich przodków miał to staro i żeby Ty była Polski. My powinniśmy też szanować się i szukać zawsze tych dobrych stron, żebyśmy mogli dużo dobrego razem zrobić. Nigdy do zguby nie przyjdą Kaszuby. My trzymamy z Bogiem. Wszystkiego dobrego. Upamiętnienie faktu zawarcia związku małżeńskiego przez Antoniego Abrahama było pierwszym znaczącym dziełem zrealizowanym przez nowo powstały oddział Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w Górze. Przypomniano także jego dokonania i niełatwe życie, zarówno społeczne, jak i rodzinne. Pracując w Bolszewie poznał 9 lat starszą Matyldę Paszkównę z Orla i wzięli ślub pod ołtarzem Trójcy Świętej w Górze w 1889 roku. Z tego związku urodziło się aż 5 dzieci, lecz znamy tylko imiona 4: Julianna, Jan, Leon oraz Małgorzata. Synowie polegli na I wojnie światowej. To jeszcze bardziej zachęcało Abrahama do propolskiej działalności. Zakładał towarzystwa ludowe. Przez wiele lat organizował pielgrzymki z Oliwy na Kalwarię Wejherowską. Wędrował po Kaszubach, zwoływał wiece, które często rozpoczynał od zaproszenia do wspólnego zażycia tabaki ze swojego potężnego rogu. Kto kasiebą sancieje, kto je kasiebą i wujesz w błega, niech zarzeje z mojego roga. I teraz chcemy leso zarzeć, opuścia ten róg tutaj. Na wiecach krytykował działania pruskie i nawoływał do pogłębiania świadomości narodowej. Wielokrotnie był za to karany. Do legendy przeszło jego brawurowe uwolnienie się od pruskich żandarmów we wsi Żarnowiec. Stoimy w miejscu historycznym, kiedy po nielegalnie zorganizowanym wiecu przez Antoniego Abrahama, wyszedłszy z tego tutaj domu, został skuty kalenami przez żandarmów pruskich. On, jako człowiek silny, potężny, szarpnął te więzy i na oczach zawodnego tłumu tutaj na tym podwórku krzyknął: "Wejtale ledze, dresze moi kochani kaszebi, tak jak te lincuchy z moich rang teru pąkły, tak niedługo pąkną pęta nasi niewoli pruści i Polska przejdzie nazód." To właśnie dr Stanisław Cygiert, wieloletni lider miejscowego oddziału Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w Pucku, był głównym inicjatorem i realizatorem budowy pierwszego pomnika pamięci Trybuna Kaszubów. Dzieło to rozpoczęto w połowie lat 80. ubiegłego wieku. W środowisku puckim, rybackim był kimś i ludzie wierzyli w niego. Wybierając jego na postać, która jedzie do Paryża, część swego życia młodzieńczego spędził w Pucku.
rocznice Zrzeszenia Kaszubskiego, zjazdu Kaszubów, tu się odbywają. Z jednej strony to Kaszeba, ewidentnie mamy tutaj korzenie kaszubskie, ale tej działalności kaszubskiej nie było aż tak dużo. W zdecydowanej większości to była działalność zmierzająca do powrotu polskości na tę ziemię. I to objawiało się w różny sposób, poprzez taką pracę pozytywistyczną, organiczną, poprzez działalność później w radach ludowych, w różnego typu stowarzyszeniach związanych z polskością. Natomiast ewidentnie tutaj ten motyw wersalski bardzo mocno determinuje tą historię. Do Wersalu Abraham pojechał w towarzystwie Tomasza Rogali. Wraz z nimi miał być także znany pucczanin Antoni Miotk, któremu jednak pruskie władze skutecznie przeszkodziły w wyjeździe. Delegacja kaszubska miała wykazać w Paryżu prawa Polski do Pomorza. Te wydarzenia przyniosły Abrahamowi dużą sławę. W pewnej mierze też dzięki legendom, które wokół nich powstały. Największymi mitami obrosła sama droga, sama podróż Antoniego Abrahama do Wersalu, przez całe lata powielana przez dziennikarzy, przez historyków, tak naprawdę wcześniej też przez sam lud kaszubski w latach 20., właśnie tutaj, kiedy Abraham spędzał ten czas w Gdyni. I różnego typu mity, że faktycznie Abraham wędrował na piechotę do Wersalu. Dobrze wiemy, że było inaczej, że faktycznie początek tej drogi był ciężki, przeprawianie się tutaj, wtedy jeszcze okres dwuwładzy, te lata 18-20, kiedy już funkcjonują zalążki władzy polskiej w postaci rad ludowych, ale funkcjonuje przecież też w dalszym ciągu państwo niemieckie, państwo pruskie. Więc przejazd do Warszawy, bardzo trudne zadanie, ale już z Warszawy pociągiem w stronę Francji. Jakby nie generał Harrer i Abraham, nie byłoby tego. Czego? Tego portu? Port był, do Hieszrechli. Abraham go zbudował, czy co? Nie, ja gadam, że nie byłoby zaslebinów Płelści z mężem. A co do zaslebinów mił Abraham? Nejo, łenłe to w Paryżu walczył, gdzie Płelska dostęp do męża. To trzeba tej rzeczy, czy by nie Kaszebi, to by nie było Płelści. Prawda, ale to Abraham tej Kaszebów reprezentował. Do Wersalu, jak spojrzymy od strony kaszubskiej, powinien jechać Aleksander Majkowski. Natomiast z powodu konfliktu politycznego ten lider ruchu kaszubskiego nie pojechał. W jego zastępstwie w pewnym sensie był Antoni Abraham. Prawdą jest faktycznie, że wędrowali po różnych redakcjach, spotykali się z różnymi politykami. Z czołowych polityków polskich na pewno spotkali się z Ignacym Paderewskim, natomiast z całą pewnością nie spotkali się z Romanem Dmowskim, który miał duże znaczenie dla kształtowania się granicy zachodniej. Związki Pomorza z polskością Abraham wykazywał w oparciu o roczniki Gryfa redagowanego przez Majkowskiego oraz gdańskie książki telefoniczne, w których pełno było polsko brzmiących nazwisk. Mimo tych i innych zabiegów ustalenia traktatu wersalskiego nie mogły zadowalać Abrahama. Oliwa, w której wówczas mieszkał, pozostała na terenie utworzonego w Wersalu wolnego miasta Gdańska. Ten powrót Polski na Pomorze w 1920 roku był dla Abrahama równocześnie i triumfem, i porażką. Młode, odradzające się państwo nie było w stanie spełnić tych idealistycznych w pewnym sensie dążeń Abrahama. Z drugiej strony dobrze też wiemy z historii, że to państwo polskie, odradzające się w stosunku do Kaszubów, w stosunku do Pomorzan, nie zawsze zachowywało się tak, jakbyśmy chcieli. W tej sytuacji Abraham postanowił przeprowadzić się do kaszubskiej wsi Gdynia, do domu Skwierczów. Tam nadal prowadził swoją działalność. Wstąpił do Towarzystwa Przyjaciół Pomorza, był rzecznikiem budowy portu w Gdyni, organizował wycieczki Kaszubów w głąb kraju. W Gdyni witał prezydenta Stanisława Wojciechowskiego, przez którego został odznaczony Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski. Antoni Abraham zmarł po ciężkiej chorobie 23 czerwca 1923 roku.
spoczął na bodaj najpiękniejszej nekropolii kaszubskiej ziemi, na pradawnym cmentarzu oksywskim, skąd rozpościera się widok na morze oraz na Nordowe Kaszuby, z których pochodził. Ten grób po 100 latach wciąż odwiedzają rzesze Kaszubów oraz innych nowych mieszkańców tej kaszubskiej ziemi, wdzięcznych mu za ogromny wkład w zachowanie jej słowiańskości. To Kasiebę z grifa w herbie, co na złotym tle widnieje. Ja ci przekazałem w erbie, na Maksuzium słynny dzeje. Muzeum Miasta Gdyni przez wiele lat miało swoją główną siedzibę w domku Abrahama przy ulicy Starowiejskiej, czyli w tym budynku, w którym Antoni Abraham przez ostatnie 3 lata swego życia mieszkał. 100 lat po pogrzebie Antoniego Abrahama Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie ogłosiło go patronem roku. Szkoły jego imienia w Połczynie, na Gdyńskim Obłóżu czy w Sulęczynie organizują akademię. Odbywają się spotkania i sympozja, powstają nowe publikacje. Postać ta jest na nowo rozpoznawana, zwłaszcza dzięki aktywności oddziału ZKP w Gdyni oraz Muzeum Miasta Gdyni, które przechowuje nieliczne, dlatego tym bardziej cenne, materialne pamiątki po trybunie. Nawiązaliśmy również kontakty z innym królem Kaszubów, księdzem Hilarym Jastakiem, który przekazał do muzeum cenną pamiątkę po Antonim Abrahamie. Jest to tabakiera, tak zwany róg Abrahama, który Abraham używał, którym częstował m.in. generała Hallera, którym jeszcze częstował uczestników w poświęcenia tymczasowego portu wojennego i schroniska dla rybaków. W naszych zbiorach jest jeszcze Singer, to maszyna, którą Antoni Abraham sprzedał ojcu Hilarego Jastaka, Jakubowi. Tutaj trzeba wspomnieć o wielu inicjatywach. Pierwsza sprawa no to ten pomnik, przy którym właśnie jesteśmy na Placu Kaszubskim, bardzo okazały, wzniesiony w 2001 roku właśnie za sprawą gdyńskich Kaszubów, za sprawą Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w Gdyni, ale też medale Srebrna tabakiera Abrahama, przyznawane od 1994 roku. I jak przyjrzymy się nagrodom kaszubskim, prestiżowym, to jest jedno z najważniejszych, myślę, wyróżnień. Do popularyzacji Trybuna Kaszubów znakomicie przyczynił się głośny film Kamerdyner, w którym aktor Janusz Gajos zagrał postać Bazylego Miotka, częściowo wzorowaną właśnie na Abrahamie. Polska strona nic nie poradza u niego. No, podobno Abraham miał 2 metry, ja nie mam 2 metrów. Będziemy to opowiadali Państwu. Może nie tak dokładnie, jak to stoi napisane w historii, no ale dużo tej postaci jest w tym filmie. Antoni Abraham jest w skali całej Polski jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci historycznych Kaszub. Wniósł duże zasługi w dziele zintegrowania swej małej ojczyzny z wielką, poświęcając swoje życie powrotowi Kaszub do odradzającej się Rzeczypospolitej. Jest jedną z nielicznych postaci, do których przylgnęło miano Króla Kaszub. Jego wkład w dzieje regionu, a także stworzone wokół niego legendy mogą dziś dobrze służyć budowaniu dumnej tożsamości kaszubskiej, rozwojowi języka kaszubskiego i rodzimej, współczesnej i przyszłej kultury Kaszub.